Changsatai, na·simang sakantikon ia Garo Top News Channel-ona rimchaksoa. Na·simang salantian ia channel-oniko samtangtang ong·e obostarangni gimin koborrangko knasona man·enga. Da·alni mongsonggipa koborrangni katta bichongrang. Amar Kaushik Arunachal a·dokni Chief Minister-na an·tangni film tarina chanchianiko parakangaha. Arunachal a·doko me·apa saksa an·tangni namchiktang aro su·gipako so·otaha. West Garo Hills-ni district-ni chibingrangko COVID-19 bisiko man·gipa bang·ahanina containment zone ine parakataha. Bihar a·doko bilsi 50 ong·gipa an·tangni depanteni jakchi so·ota man·aha. Meghalaya a·doko sakgni Civil Defence aro Home Guard-ni award-ko man·aha. Indian boxer Sarita aro uni segipa Toiba COVID-19 positive ong·aha. Sakgittam gari cha·ugiparangko Dimapur police-rang rim·aha ine koborko parakataha. Parakatgimin katta bichongrangni chu·gimikgipa koborrangko knangskana. Bollywood film director Amar Kaushik Arunachal Pradesh-ni Chief Minister Pema Khandu-na an·tangni Arunachal Pradesh-o film tarina miksonganiko parakataha. Kaushik Arunachal a·dokon dal·chapaha aro ua an·tangni film tarianio Arunachal a·dokni manderangko bang·bate rakkina miksongani kattarangko parakangaha. Chief Minister Khandu, Director Kaushik Arunachal a·doko film tarigenchim ong·ode, tourist-rangko a·dokona bang·bate sokatbana man·skagen ine aganangskaha. Chief Minister Khandu an·tangni Director Kaushikna dakchakna ku·chakani kattarangkoba parakataha. Arunachal a·dokni Longding minggipa songjinmao me·apa saksa an·tangni namchiktang aro bilsi 2-san ong·gipa su·gipako Robibar salni bako so·otani ja·mano an·tangba so·ote siaha ine koborko man·soaha. Police doloni koborko parakatani gitade ia obosta Itanagaroni kilometer 305 ong·e chel·gipa Longding minggipa biapni Forest Colony ong·aha ine koborko man·soaha. Ia obosta ong·aniara Robibar salni pring 8 bajimango ong·achim. Inspector Onyok Lego obosta ong·chakgipa biapona re·ange obosta ong·ani bidingo am·sandianiko dakaha ine koborko police doloni parakataha. Singsandianiko dakon dosi dakgipa mandeni bimingko Malem Pansa ine mingachim. Ua saksa drug addict ong·gipa mande ong·achim. Pansa batanggimin sal somairango an·tangni namchiktangko tangka paisana hala ka·anirangko dakahachim. Obosta ong·ani salsa skang uamang sakgnini gisepo kajia ong·aha aro Pansa an·tangni namchiktang aro su·gipako tusimitingo local atechi den·aha ine Longdingni officer in charge parakataha. Ia obostani bidingo section 302-o pangchake case file ka·aha. West Garo Hills District-ni Chibinang songko COVID-19 bisina containment zone ong·aha ine parakataha. Ia obosta ong·aniara Phulbari PHC-ni sakbonga manderang re·jojoe test ka·anio COVID-19-na positive man·ani ja·mano ong·aha. West Garo Hills-ni Deputy Commissioner Ramsing wilwilao donggipa manderangni COVID-19-gipa manderang baksa robringipa manderangko am·sandianiko health worker-rang dakanggen ine ku·rachake aganaha. Containment zone-ni manderangko COVID-19 bisi man·enggipa manderangko am·sandianiko dakanio manderangni jak on·paniko nangnike DC Ramsing mol·mole aganangaha. Bihar a·dokni Kaimur district-o bilsi 23 ong·gipa an·tangni ma·gipako ganja brena tangka 50 bi·o on·janigimin an·tangni ma·gipa bilsi 50 ong·gipako Sonibar attamo ka·saninggija so·otaha. Bilsi 23 ong·gipa depanteni bimingko Nampawaria ine mingachim aro so·ota man·gipa ma·gipani bimingko Japring Vivi ine mingachim. Uamangni dongchakenggipa biapko Pakrabat ine mingachim aro uan Chainpur Police Station-ni ning·o ong·achim. SHO Santosh Kumar-ni aganani gitade, Nampawaria saksa drugs addict ong·gipa mande ong·achim. Ua an·tangni ma·gipaoniko ganja brena ine tangka 50-ko bi·ahachim. Ma·gipa Nampawariana tangka dongjani gimin nokdango cha·a ringanikon brena tangka dongjaenga ine una on·a jechakaha. Indaken uamang sakgnini gisepo adita jegrikani ong·aha. Nampawaria iron rod-ko kolamenba ma·gipako dokaha aro ma·gipani jakpong samgnian be·aha aro a·ao ga·akaha. Nampawaria a·ao gitile ga·akgipa ma·gipani ku·siko ba·rako siketaha aro uko gitoko rim·gekaha. Uno miting Nampawariani jonggipa chonbatgipa Butu minggipa nokona sokbaha aro adatangni ma·gipako gitok rim·geke siatna dakengako nikenba uko jokatna joton ka·aha. Ma·gipako ta·raken hospital-ona ra·angmitingo rasonggribee ramaon siaha. Meghalaya a·doko Civil Defence aro Home Guard Department-o kamko ka·enggipa sakgni manderangna August 15-o Indian jakgitelaniko gisik ra·na chang 74-gipa manianio medal-ko on·angaha. Medal-ko man·giparangoni saksara Sub Inspector Showel Markap, Border Wing Home Guard Battalion, Mawdiangdiangoni ong·a aro saksara Havaldar Rajesh G Momin, West Khasi Hills District Home Guard Training Centre-ni instructor ong·achim. Indian boxer Sarita Devi aro uni segipa Toiba Singh COVID-19 bisina test ka·enianio positive man·aha. Toiba Singhni aganani gitade, Mongolbar salni bako uamang COVID-19-na test ka·aha aro positive ong·aha. Uamangko noktango quarantine ka·na gita on·jani gimin COVID center-ona re·angaha. Je manderangan re·anggipa antirango uamang baksa rorimpaaha, uamang sakantikon ta·rake test ka·aniko dakchina aro noktango saksan ong·e dongchina Thoiba Singh uiataha. National Boxing Camp-ara Patiala minggipao ong·ahachim, indiba Sarita Devi-de an·tangni noktang Manipuron donge training-ko dakengachim. The Sports Authority of India-ni Sombar salo parakatani gitade Indian Hockey Team-ni captain aro sakdok kal·rimskarang Bengaluru SS Sparsh Multi-Speciality Hospital-oni COVID chu·skuna test ka·tai nianio negative ong·aha, uni gimin uamangko noktangona re·angna watatpilaha ine parakataha. 18 August Mongolbar salo sakgittam gari cha·ugipa manderangko Dimapurni police rim·aha. Dimapur police official-ni parakatani gitade, ge·gni auto rickshaw, ge·sa scooty aro ge·sa motorcycle-rangko dingtang dingtang biaprangoniko uamangni cha·ugiminrangko dos dakgipa manderang police dolna mesoke on·aha ineba koborko parakataha. Cha·ugipa manderangni bimingrang saksako Keveki Yaptomi mingachim aro ua bilsi 19-san ong·kuengachim. Saksagipakora Abdul Sajid mingachim aro ua bilsi 21-san ong·kuengachim. Aro saksako Awoto Awani ine mingachim aro ua bilsi 19-san ong·kuengachim. Iamang sakgittamko police dolrang rim·aha ine koborko man·soaha. Da·alni koborrang ianon bon·aha, knatimsoenggipa sakantikon mitela.